Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing lagi di sungai kecil bro, tapi ini kali ini airnya sudah naik. Jadi target kita hari ini ikan nila, ikan mas. Kalau enggak makan ya kita bisa cari puyau lagi bro. Untuk umpan ini bro, crispy, kita campur dengan pur ikan ya, atau bamaya ikan. Oke bro, lanjut. Oke bro. Wah, gak kena bro. Kita lanjut lagi bro. Lanjutkan bro. Bro, strike bro. Wak putih bro. Wow. Bro, nila bro. Oke, mantap. Mantap bro. Lanjut. Bro, strike bro, strike. Strike bro. Ah, muncul bro, muncul. Muncul. Lanjut bro. Bro, nilem bro. Lanjut.